Hola amigos, hoy voy a hacer un video con diferentes tipos de personalizaciones, como por ejemplo efectos de terror. Esos meros. El otro que es, no sé, de animales. Ese mero. ¿De qué más? De grillos. Ojo. Perdonen por mi gallito. Hablando de gallos, también sonido de gallos. ¿Y qué otros puede ser? Ruidos de terror. Voces. Aullidos. Gritos. ¿Qué otro puede ser? Un sonido de carro. No lo sé. ¿Qué otros sonidos puede ser? Un chasquido. Una explosión. Y pues nada más son esos de los que espero que les haya gustado. Sí, ya sé que me van a decir. A ver, voy a esperar para ver lo que me van a decir. Ay, que hago fiestas, no me van a decir nada. Bueno, perdón por ponerle ese efecto de sonido de grillo. Bueno, está padre. Es para principiantes como yo que apenas está aprendiendo a utilizar una aplicación para editar. Pero bueno. Y quiero que me aplaudan también, Ya somos bastantes suscriptores. Digo, no muchos, no tantos. De hecho, no somos la gran cosa. Somos 8 suscriptores, no sé. La verdad, yo no presumo tanto. Yo no tengo tantos suscriptores. Pero bueno. Aplausos por la suscripción. Por las suscripciones que han estado dando en los últimos días. Aplausos. Bueno, eso ha sido todo y espero que les haya gustado. Adiós. Bye bye.